Yeah.
ba ya ba ya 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 ba ya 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 la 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 la
ya la da da ya la da da ya la la ay la da la da la da la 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 da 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 la la da la da la da da ya la da ya la da la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la la ya la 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 ya ila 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 ya
la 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 la
Yeah.
ya ba ya ba ba ya la ya la ya wa la tre ya la la
ya la ya ba ya ya ba ya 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 la da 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 da
אשרינו מתאים חלקנו, אשרינו, אשרינו מתאים חלקנו, אשרינו, אשרינו, אשרינו מתאים חלקנו, אשרינו, אשרינו מתאים חלקנו. Maya fa ya fa yerusha seino Maya fa ya fa ya fa yerusha seino Maya fa ya fa yerusha seino da ya da ya yidri da ya wa ya wa ya yidri da wa ha ya da ya da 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 ya ya di di da מתאים חלקנו, אשרינו, אשרינו, מתאים חלקנו, אשרינו, אשרינו, מתאים חלקנו, מנהים, נהים, נהים, גר עלינו. Ashreino, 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 Oh, my, I feel so say no. Oh, my, I feel so say no. Oh, my, I feel so say no. Ya ba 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 ya
La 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 la
da ya la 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 la
la la la ya la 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 Yeah.
la la da yo wa yo wa ja bi yo la la da ha yo la la da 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 di yo la la da ya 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 la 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 ya ya la la da de la la da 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 de ya ya la la da ya ya la ya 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 la la da ya ya la ya la ya ya la la da ya ya la ya la ya la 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 ya ya la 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 ya la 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 ya la la ya ya la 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 ya la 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 ya la la ya ya la ya la ya ya la la la